Tua in ah khalam an lim mahmah, gil mah phit ang le khit nung a khalam an dang kithuk nawn dih cih mawk zong haksa veve maw. Khalam, taksa lam an tam i nek luat ciangin a i sung puak theih mah bangin ah khalam an zong tam ne lo ne. Spiritual indigestion cih mah zong. Ka lau a, a ian a gen nop zong tam, introduction dan ahi zong in ah, a taktak in ah kei ka ngaihsut dan. Sia James Lalpu introduce ding. Ka ciaman thong gen ding ka cih liau mah hiah, kei sa na in peng zaw maw, nong na peng zaw. Introduce ding om nawn lo. Thudang kong gen kei ding a, point khat bekbek. Sermon instruction zong kong pia kei ding a, hanthotna, encouragement bekbek kong gen ding a, tua ka hun hong zo ding ka hi. Ka pau na thei siam na uh hia? Sia Lalpu bang pau zia lian na thei khol ding uh ka ciam bang lai. Sia hua na cih na thei uh hia? Thei uh. Vanleng la. Paite pau tan khong hi leh min tangpi in thei zaw deuh maw ina. Tedim pau hih tawh ciah tangpi in thei nawn lo. Tua zong ka nuam ka na sak loh khat ahi a. Bangte hi leh na theih siam kei uh leh na khut hong lik leu ci. Next day zel na hi ka hi. Gen nop a tam hangin ah ka gen nawn kei ding a, point khat, encourage no MU, Eimi Fellowship te na na hi uh hoih ahi. Continue on, go on cih kong thapiak nopna, kong encourage nopna thu khat kong gen ding a. Pu Ro Cung, Pu Daite mah hia ka theihkhial leng maisak un la. UK ah, Wales gam ah, tua Watkin Roberts Mizoram le ei Manipur ah missionary hong pai masa maw. Tua gospel hong puak masate biakinn ah a va kikhop leh, a kikhawm ding mi zong om nawn lo. Pitek thum khawng, putek nih khawng, a biakinn sungah na kikhawm un ah, a biakinn kong teng khawng uh kul gawp ci ve sia James Pau Pu in gen kha hi. In tua lakah, nasem zo lam nawn lo ciang man tem lai in ah a biakinn khawng uh va vatsak a ciang maw. In ah midang thugente gen zong i za. Western gam ah a biakinn ah, England khawng, UK khawng bang ah Christianity pen decline mahmah in ah, mi khangnote youth lakah bang, biakinn a kikhawm ding kimu zo nawn lo. Tua ciangin ah a biakinnte uh, kinusia in ah kizuakkhia, cinema hall khawng suak cih khawng i za. A taktak ahi hiam ci-in ah ko khuate ka vengte uh khat, Mung, Zam Khan Mung kici khat UK a khat vei, 2011, 12 lak ei deuh khat in ah va pai kha. Inn hong tun in ah ka na dong a. England ah a taktak hiam, Christian pen decline mahmah in ah, i kikhawm ding zong mi om nawn lo cih khawng a kigengen a, na va mu kha hiam, a taktak hiam ka cih leh, a taktak hi mah. Kei omna mun ah biakinn lianpipite kizuakkhia in ah warehouse i cih kudam tua, businessman te khawng in ah van koih khopna nei uh maw. Warehouse ding khawng in ah, biakinn pen a kibawl tam ka mu mahmah ci a. Cih leh hih England gam khawng ah Christianity hih zahta decline, spiritual decadence om in ah, a niamkiat mahmah laitak un ah bang hangin North East India, Manipur ah Christianity hat mahmah lai hi diam cih ka ngaihsun a. No teng dandan mi a om lai man ahi. Pasian a dingin ah sum lawhna hiat kei uh a, tun takin ah hia kikhopna organize man, hia kikhopna paikhop manin ah sum mu i om hia? Kuamah om lo hi ve maw. Tua ciangin ah hia tuni tak, Saturday ni tak i paikhop manin ah zing ciangin ah blessing ngah pah ding cih zong om tuan kei ve aw. I exam te pass pah dingin ahih kei leh job khawng tam khawng mu pah ding cih zong om tuan lo hi. Maban a i ngah pah ding bangmah om tuan lo, ahih hangin ah Pasian i it manin ah i ngah ding bangmah, immediate a i muh pah ding bangmah om kei leh zong paikhawm in ah Pasian kiangah ei teng tha kipia khawm. Cia om khawm in ah met nading om het lo hi leh zong Pasian i it man a, hih bang a tha a pia khawm nuam, Pasian a bia khawm nuam, ei teng dandan mun dang ah zong mi om zek lai manin ah i gam ah Christianity decline lo ahi ci ka hi. Tua manin ah hih bang a i na hihna na zom to suak un. Tua Sia Lalpu in ah, gen a, vantung ah i reward ding a neu lo diam a ci a. I reward ding pen neu tuan ding a um lo ka hi maw. Ina citaka Topa na a et pen faithfulness. Kua teng faithful, kua teng citak hiam? Ei teng citaka i paikhopna pen i reward ding na lian mahmah ding a um ka hi. Ina hong tung ding hunah hih bang fellowship i neih zelzel pen na lungkiat hun hong tung lo ding ahi. Peih nawn lo, guah bang zu ding, monsoon hun hong tung ding, ahih kei leh a tuamtuam haksatna, thadahna tuamtuam hong om ding. Tua hun ciangin zong a na pang teitei unla, a na lungkia kei un, ci-in ah hong hanthawn nopna Mark chapter 7, Mark a lian 7na sungah, Johan tangthu khat, tamcik khat a na kigelh a. Bang ci hiam cih leh, John pen, amah Topa Jesu zong Baptist John maw. Amah Topa Jesu hong pai in ah, leitung a ministry hong kipan dek in ah, John in ah Topa Jesu Jordan River sungah a na baptis ahi. Tua baptis laitakin ah bang mu hiam cih leh vantung a kipan in ah, vantung kihong ci ve. Vantung kihong in ah, Holy Spirit hong kumsuk in ah, in the form of a dove maw, vakhu lim in ah hong kumsuk in ah, Jesu tungah hong tu in ah, vantung a pat aw khat hong gingsuk ci lai, Pasian aw hong gingsuk in ci. Amah ka it mahmah ka tapa hi, ama thu na ngai hi, ci-a a ging pen John in a bil tawh a zak hi ve, Baptist John in. Tua kia hi lo, tua ciangin ah a dang khat ah zong en un, John chapter 2 ah, en un, leitung mawhna tengteng a puakhia ding Pasian tuuno, tuuno ka cih ciangin ah belamno cihna maw. Leitung mawhna puakhia ding Pasian belamno hiang pai hi ci-in ah, John in ah Jesu thei hoih mahmah hi ve aw. Thei hoih mahmah in cin tua ciangah a baptis pa hi zezen, vantung a pat Pasian hong gingsuk, Holy Spirit hong paisuk, Jesu tungah a tu a mu pa hi amah John pen. Ahi hangin ah life ah, real life ah difficulty in hong struck taktak ciangin ah, haksatna life hong put hak taktak ciangin ah, Herod in ah, ina siapa gen bangin ah, prison sungah hong koih tak ciangin ah, John pen na lungkia lua mahmah, lungkham lua mahmah in ah, den a, a thu zaksa tengteng zong doubt mawk ta hi. A thu muhsa teng, vantung a pat a hih pa ka tapa hi, leitung mawhna puakhia ding, Pasian belamno ahi, tuuno ahi. Tua ciangin ah Israel mite in ah khang tawntung a na na ngakngak uh Messiah ahi amah, ci-a a theihsa pen, jail sungah om ciangin ah, prison sungah haksatna a tuah taktak ciangin ah John in ah a theihsa teng zong doubt, Pasian a muanna teng zong doubt, Topa Jesu pen eite hon ding a hong pai Messiah taktak hi ding aw cih hoih taka clear sa hi napi in ah hong doubt kik ahi. Tua hun in ah a nungzuite a sawl a, Topa Jesu kiangah, nang pen Messiah taktak na hi hiam? Kote hon ding a hong paipa na hiam? Ahih kei leh midang na lamen lai ding ka hi hiam? Ci mawk ahi. Ei nuntakna tawh zong kibang ka sa mahmah. I hat lai, ci kikhopkhop theih lai bel nuam. Ahi hangin ah hih i keu mahmah hun, i dal mahmah hun khat veng tung teitei ahi. Rick Warren in ah spiritual winter a ci a. Kum khat in ah season li nei a, summer, winter, autumn, spring. Hih teng a lo theih lo in ah hun khat hong tung teitei bangin ah Christian te life ah zong spiritual winter i cih, depress hun, discourage hun, haksat hun khat hong tung teitei ahi ci ve. Tua hun ciangin ah zong a na lungkia kei un. Na pang teitei un. Pasian in ah hih leitungah Manipur gamah i khuavak, Christian khuavak a mih loh nadinga hih intellectual elite teng omkhopna ci ni maw, MU sunga ama adinga house fellowship khat pen meikuang hong zang lo ding ahi, i theih loh hangin ah. Tua manin ah hih mun pen poimawh ka sa, thupi ka sa. Johan bangin ah i lungkiat mahmah ni mailam hunah hong tun khak leh zong lungkia lo ding. Tua ciang bang hih ding hiam cih leh Johan hih dan in ah a nungzuite a sawl a, Topa kiangah thu kansak ahi. Tua va kansak leh Topa Jesu in, nang hih zahta kei hong na mu khin, hong na testify khin, vantung kihong khawng, Pasian aw khawng za khin, kei Messiah ka hihna a thei khin pa ci-in ah na taigawm lo ahi. A doubt pen, a uplahna, ginlahna pen Topa Jesu in ah, a na hehpih thei mahmah a, a na hilhcian ahi, a dang teng a na clarify sak ahi. Tua bangin ah i haksat hun ciangin ah zong Topa kiang mah tai dingin ah, Topa kiang pan a dawnna ngah ding, tha la kik zial dingin hih house fellowship peuhmah a na sumit kei un, a na pai toto un ci-in ah, Khristiante pen khat le khat tha kipia ding a Topa in hong koih ahih mah bangin ah thapiak theihna om sun Topa kammal tawh hong gen thei, tua teng hi inteh, lungdam ing ei.